Iya, tuh kan suara gue juga bisa naik. Kok suaranya kayak Cinta Luna? Iya makanya. Tuh, ini Gue turunin lagi ya. tuh, balik lagi kan? Oh iya bener. Lu mau gue turunin lagi Mana, ya? mana. Coba lu turunin lagi ya. Dah, tuh gue turunin. Jadi gini suaranya. Kok jadi kayak suara waktu dioperasi. Naikin suaranya. Naikin. Nah, udah balik lagi. Gila. Iya. Ini benar-benar canggih banget ini alatnya sampai kayak gini suaranya. Alatnya emang keren banget. Tapi kan semakin benar malah suara gue jadi kayak suara benar dioperasi kayak mana itu? Iya, emang begitu. Ini alatnya emang jago, keren banget. Ampun. Aduh. Konyol. Aduh, ya ampun.